Tuchun Pathian tlang thiang i ra i Bawipa bia i a thangṭhattu zumtu kan dihlak amah bia in thazaang hmunkhat te lak ṭi ding i rel ka duhmi cu Johan Thawngṭha pali Johan Thawngṭha pali relnak 20 in 24 tiang kha kan rel hna lai. Catlap number Bible cathar in 133. Johan Thawngṭha pali relnak 20 in 24 kan rel hna lai. Kannih Samaria mi hna a kan hringsortu hna nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah biak awk a si nan kan ti, a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Minu, ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh, an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu a bia taktakmi hna nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. A biathiang kan zati caah a thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Hi ni ah a bikin nangmah ca lawng si lo keimah ka nunnak hrimhrim i ka lung ah a chuak pengmi Pathian bia biatlang chim ka duhmi a um i cucu Khrihfa Khrih hnuzultu zumtu kan si tikah Pathian kan biak ding hi biaknak taktak Pathian a kan duhpiakmi biaknak taktak timi hi chim ka duh. Mirang holh in kan i hlan ta si ahcun true worship of God Pathian a takin biak timi hi zeidah a si timi kha nihin ah Pathian bia ruah ti dingah kai timhmi a si. A bia chungah kan luh hlan ah thla kan cam ta hna lai. Sertu Pathian a kan dawtu kan Pa, na bia hi a thuk i a kau i minung menmen simi nih phuan khawh a si lo. Maw Pathian nangmah thlarau thawnnak na kan umpinak thawngin nangmah nih phuanter na kan duhmi le hi na bia ning kan chim khawhnak dingah thlarau in kan bawm ko tiah na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. I nihin ni hi tlawmpal te ah zei kan ti lai Kawl holh cu ka ciong pah. Nervous kan ti lai cu tlawmpal te. Zei ruangah ti cun UPC cu kan ti kho hna lai maw? UPC cu active ngai in cawlcangh tu ngai hliphlau ngai Pathian thangṭhat a biak duhmi nan si. MCC pawl kan ra i nanmah nak kanmah kan cawl deuh. Hihi mei ka ruah lo pi a si. Sinain UPC pawl hi Kawl holh kan i hlan ta kha cun a leih thei ngai mi nan si hoi. MCC nan um lio ah khan kanmah kan um ṭhut ning te bak in kanmah nak man um thiam deuh mi cu nanmah nan si. Sinain nanmah lawng te nan tlon si ahcun Pathian nan thangṭhat si ahcun phun dang te nan si hoi. Kan nu zong kha sia cung kha mei kai kha chiah piak he ka ngai thiam ko. Ka sining ah kei to lo te mei kha a lak i mei ah chuk cho in ka bawm. Kei zong kha ZBC ka ra lai kan nu kha ka ti. Chuk le cho hrawng hau ka thiam hau tiah. Sinain Pathian nih a kan hruai ding si te ko seh tiah ka ti. Mei na kan pek i tu hi Pathian na phuan i thlarau nih kan tak cun khika hrawng ka va phan ve kho. Chim ka duhmi cu minung hi Pathian kan biak ning, kan thangṭhat ning, kan i pehtlaih ning hi aa khat dih lem lo. Aa lo dih lem lo. Sihmanhsehlaw aa lomi cu Pathian pakhat kan biak i Pathian pakhat kan zumh i cu chungah cun kan nung ko timi kha zumtu hna i kan i khahnak cu a si. Nihin zongah hi Baibal bia kan zoh tikah kan hmuhmi cu Kan Bawipa Jesuh Khrih le Samaria nu kha Jakob tikhor ah an i tong i discuss biaruahnak an nei i an chimmi bia a si. A tuanbia hi a sau lai caah kan duhnak te lawng kan chim ko lai. Samaria mi nu nih a timi cu Kannih Samaria mi nih kan zumhmi cu Gerizim tlang ah khin a kan hringsortu kan pu le kan pa hna nih Pathian cu nan biak lai tiah a kan ti. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi tu nih cun Jerusalem ah nan biak lai tiah nan ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh i, Maw minu, ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang in siseh, Jerusalem ah siseh, an biak lo caan kha a ra lai. A ra lio ah tu hi a phan cang. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi nan Pathian kha nan hngal taktak lo. Sihmanhsehlaw kan i Judah mi nih cun kan biakmi Pathian cu kan hngalh i zeicahdah ti cun khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Hi zawn te i vun chim ka duhmi cu Samaria mi nih cun Gerizim tlang ah khan Pathian a um i khika zawn ah Pathian kan biak i kan thangṭhat a si ahcun Pathian nih hin a kan cohlan i a kan theihpiak ti kha an zumh. Cu ve bantuk cun Judah mi tu nih cun Jerusalem ah hin Pathian a um i hi zawn hin Pathian kan biak i kan thangṭhat i khika hmun i raithawinak kan pekchanh si ahcun Pathian nih a kan cohlan timi kha an zumh ve. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih cun Gerizim tlang siseh, Jerusalem ah siseh, mi nih Pathian cu an biak lo caan kha a ra lio. Sihmanhsehlaw Messiah sinak Jesuh Khrih khamhtu a sinak kha hika tein a phan cang dakaw timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria nu sin khan theihter a duhmi bia a si. Bawipa nih a lehmi bia cu Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Cucu Pathian nih a duhmi biaknak a si. Cucaah cun ni caan ah a hmun a si. Cun a caan a si hei khoika paohpaoh a si ah khan Pathian biak timi hi Pathian zumh timi hi Pathian thangṭhat timi hi zumtu hna kan nunnak ah kan i fiang kho taktak maw timi kha chim ka duh. Ni nan biaknak tampi a um i kanmah Lai lei tuak ahcun AG zong kan um. Cun Baptist zong kan um. UPC zong kan um. CAC zong kan um. Roman Catholic zong kan um. Denomination tampi biaknak tampi. Ni nih kha biaknak kong kha chim kaa tim lo. Sihmanhsehlaw Pathian pakhat a biami hna nih zumtu hna kan nunnak ah hin zeitindah Pathian kan biak awk a si, Zeitindah kan biakmi Pathian nih hin rak ka bia hna seh ti a duh timi kha kan nunnak ah biapi deuh in ruah dingah ka duhmi a si. Nini ah cun PC pawl cu hallelujah ti kha kan i lawmhnak kan thazaang a si ko lai. Baptist hna cu hallelujah ti kha har ngai hi te um i Bawipa kan i lawm ti kha a si men ko lai. A dangdang biaknak tung dai ti biak duhmi, hliphlau do biak duhmi kan um ko lai. Ka kha a biapi ve ko nain cu nakin a biapi deuhmi cu a biami hna zumtu pumpak pakhat cio kan nunnak lungthin kha Pathian a zohmi si. Cucu ni ni ah kan zoh deuh a hau ko rua timi kha kan nunnak um. Zeicahtiah cawnpiaktu tampi hna nih Bawipa aa zummi na si ahcun na au awk a si. Bawipa aa zummi na si ahcun dai tein um awk a si ti kha biapi in kei cu ka ruat lo. Kan i lawmhnak, Pathian he kan kan i pehtlaihnak a sang bik, a thuk bik, a ṭha bik kha kut thler he au si ahcun kan au a zeidah poi. Sihmanhsehlaw kan nunnak chung taktak in Bawipa kan i pehtlaihnak dai tein thangṭhat kan duh si ahcun dai te Pathian biak kha zeidah poi. Khakha kha lenglang thil tuahmi kha a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a zohmi cu lenglang i kan kut kan hlermi le dai ti kan um komi kha si loin na nunnak zeitluk in dah kan nunnak zeitluk in dah Bawipa he pehtlaihnak kan nei. Ka nunnak zeitluk na Bawipa sin ah ka chia i na nunnak zeitluk na Bawipa sin na chia timi kha Bawipa nih a zohmi si. Cucu zumtu hna kan nunnak a biapi taktakmi a si. Isaiah pakhat, pakhat in 11 kan zoh ah Amos panga, 21 in 24 chung kan zoh ah kan hmuhmi cu khakha kha aa khatmi Pathian bia a si. Judah miphun hna, Israel miphun hna, raithawinak hi ka pe ti hna u. Nan meheh thi le nan tuu thi nih a ka nor cang ee. Nan hlasaknak, nan aw nih hna a ka chit. Nan raithawinak zongah ka pe duh ti lo, ka cohlang duh ti lo, tiah Prophet Amos le Prophet Isaiah sinah Pathian bia kan hmuh. Ni ah zeiruang ah dah Jerusalem ah kal in Israel miphun hna nih tuu hna kha that in meheh thi hna kha lawn in Pathian sin raithawinak an pekchanh ko natein Bawipa nih a cohlan hna lo. Pathian nih a duhpiak hna hnga lo. Nihin ni ah raithawinak cu an ser ko na. Pathian cu an bia ko na. Pathian sin cun thla an cam i an au ko natein Bawipa aa lawm lo. Bawipa aa lawm lo. Zeiruangah ti siat cun nan kut chungin thisen aa nih. Nan nunnak ah thiang lo ti. Nan nunnak ah dinnak a um lo ti. Prophet Amos sin ah cun zeicahtiah dinnak tu kha tiva bantukin luanter u. A cat lomi tiva bantukin dinnak tu kha luanter u. An nunnak chung i a um lomi Bawipa sin rai an thawi ko ṭung natein Pathian nih a cohlan lomi kha a poi tuk tiah ka ruat. Zeicahdah kan ti si ahcun Pathian kan biak an ti ve ko. Pathian kan thangṭhat an ti ve ko ṭung. Sinatein Pathian nih an biakmi an raithawimi kha a cohlang hna lo. A cohlang hna lo. A ruang cu an nunnak chung taktak in duhsaknak taktak in Pathian sinah an panh lo caah a si. An nunnak i an tuah tawnmi thil ṭhalo kha chiata loin Jesuh Khrih hram ah put loin rai lawng kha an thawi i an thawi hnu ah an nunnak kha anmah ningkel a si ṭhan tikah khakha kha kan biakmi kan Pathian nih a duhpiak lomi a si. Nihin ah Pathian sinah kan nunnak kan sining, Kan i pek tikah hin kan dihlak Bawipa sin i ap i Bawipa sin i kan i pek hnu kan nunnak zong hi thianghlim tein Bawipa nih a kan duhpiakmi nun dingin nun ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucu biaknak taktak timi kha a langhnak a si. Hika hin thlarau le biatak a ti tikah Pathian cu thlarau le biatak in kan biak awk a si ti kha a langhter. Pathian cu kan lungthin dihlak in kan biak awk a si ti kha tampi nih an chim. From our heart. Pathian cu a bia ningin kan biak awk a si. Directly in His word. Amah bia bantukin kan biak awk a si timi kha tampi nih cun a langhter. Hi zawn ah Jesuh Khrih nih a chimmi ai dang deuh rua tiah ka ruahmi cu Judah mi hna caah cun Jerusalem i va kal i Pathian va biak kha a dik tiah an zumh. Cun Samaria mi hna caah cun Gerizim tlang i va kal i Pathian biak hi a dik deuhmi si tiah an zumh. Sihmanhsehlaw phundang i kan zoh ṭhan a si si ahcun Old Testament Baibal cahlun chung i a chimmi cu Baibal cathar chung i Pathian biak ning he ai dang ngaimi khi a lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih cun Pathian cu a biami hna cun thlarau le biatak in biak awk a si ti kha a chim i ninih ah annih Judah mi hna ca le Samaria mi hna caah cun a hmun te kha Pathian biaknak ah biapi ah an ruat an duh a si. Judah mi hna ca zongah Jerusalem hmun te kha an zumhmi a si. Sihmanhsehlaw ka Jesuh Khrih cawnpiaknak kan zoh tikah a hmun a caan annih kha a biapimi a si lo. Ni ah zumtu hna kan nunnak hin nifatin te kan nunnak a caan paohpaoh hi a biapi dih. Pathian kan biaknak hin, Pathian kan zumhnak hin. Voi tampi ah zumtu hna nih zarhpini ni khat suimilam pahnih chung te ka te kan ra i Pathian kan biak i hi chung te ahcun Pathian kong kan ruat deuh lai tiah tampi ka zumh. Sihmanhsehlaw kan chuah hnu i a suimilam te kan nunnak kha ruat ṭhan ta usih law Hi biakinn chung bantukin Pathian he kan nunnak kan i pehtlaih bantukin hi biakinn chungin chungin le kan chuah tik zongah kan nunnak Bawipa a ruatmi, Bawipa nawlbia a tuaktanmi si kha kan herh ko rua timi kha ka ruat. Salm pakhat relnak pakhat ah kan rel si ahcun miṭhalo ram khannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Bawipa nih suah lomi sinah a ṭhu dir lomi hna cu mithla-chuak an si. Bawipa nawlbia kha chunzan in an ruat. Cucu chunzan in an ruat timi cu ruah lo caan khi um lo. Ruah lo caan khi um lo. Chunzan ti cun aan pek dih. Cucaah cun ni ni ah Israel Judah miphun in cun Jerusalem ah Pathian an biak i an zum i Gerizim tlang ah Samaria mi hna cun an zum i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kan cawnpiaknak ah cun kan nun chung caan pumpuluk khi Bawipa a bia i a thangṭhatmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Voi tampi ah keimah ka nunnak ah a si tawnmi cu khuaruahhar vansan in kum caan ah Bawipa sinah ka panh deuh. Kaa lawmh caan ah Bawipa dawtnak ka philh ṭhan. Nan si cio ve men lai tiah ka zumh. Lungretheih vansan in kan um caan ah Bawipa sinah thla kan cam i kan hlawh a tlin caan deuh Bawipa sinah lawmhnak chim kan philh. Paul nih Thessalon panga a zungzal in i lawm u. A zungzal in thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah ti zei bantuk ti cu ai tel ti. Kan zawt zongah, kan dam zongah, kan hlawh a tlin zongah, tlin lo zongah Kan ngaih a chiat caan zongah, kan i lawmh caan zongah Bawipa sinah lawmh chim i kan nunnak pehtlai thla a cam kha kan si. John thawngṭha 15 chung kan zoh tikah Jesuh Khrih nih mitsur ruang cu keimah ka si ding. A nge cu nanmah hi nan si. Keimah he nan i pe lo a si cun thei nan tlai kho lai lo. Kannih nih kan i pe awk cu Jesuh chin lawng lawng kan i pe. Nifatin na nunnak kha kan nunnak Jesuh he kan i pe lo si si ahcun na nunnak a rocar ko lai. Kan nunnak a rocar ko lai. Cucaah nitin kan nunnak ah zei bantuk khoika hmun kan va phak zongah zei bantuk thil kan ton zongah Bawipa he kan nunnak aa pehmi kan si si ahcun cucu Pathian nih biaknak taktak Pathian kan pek awk a sinak kha a tling lai timi kha ni ni ah Pathian bia ruah ka duhmi a si. Cu lawng si lo ni caan ah a biakin ruah ka duhmi cu Pathian thangṭhat tik ah hin hlasaknak le thlacamnak le thawngṭha chimnak in thazaang laknak kha a um. Kan nu zarah Reverend Cubuk nih a chimmi kha kei zong ka chim pah ṭheo tawn kan mino sin zongah. Zeidah kan chim ti ahcun hla kong a chim. Hla hi hla paohpaoh hi sak ka duh lo eh. Kan mino hna zong ka sakter ka duh hna lo eh tiah kan hnu zarh khan a chim. Kei zong ma cucu ka si ve. Pathian kan biak i kan thangṭhat ti ahcun zei hi dah a sullam te kha ruat buin thla kan sak tik zongah thla kan cam tik zongah thlacamnak a saumi cam kha ṭha lo ti lo. A sullam ngei tung lo thla tam saupi kan camnak hin sullam a neimi te kha khan te kan cam zong kha a ṭha. Hlasak a tampi kan thiam lo, hla tampi kan thiam lo zongah Pathian nih a duhmi te thangṭhatnak hla sak kha Pathian nih kan duhpiak rua tiah ka zumh ve. Kan UPC kan unau nan sa tawn ka sa tawn lo ka thei lo. Nan sak sual si ahcun ka ngaithiam lio hau, ngaithiam ka ngan ti lai ka tha lai lo. Zei ruang si hla pakhat te ka duh lomi um. Aho a tuahmi, aho a tuahmi si ka thei lo. A tuahmi pa kha zeihmanh ah zei kan ti lai huatnak, mawhchiatnak ka neimi um lo. Sihmanh a hla cung te khan kan i hngatmi a si caah i Jesuh he um cu a nuam a hmaan. Jesuh he kal cu a nuam a hmaan. He ram ah um zong a nuam kha a hmaan ti lo. Mah bantuk hla kan sak lo ding kha ni ni ah ka duh ve. Kei zong. Jesuh he um cu a nuam ta. Harnak kan ton zong a nuam ta. Jesuh Khrih cu hell ah kal lai lo. Pa orhlei kam ah a ṭhumi si. A theology, theology Floyd, a theology luan ning ti kha mu Pathian kan biak i kan thangṭhat tik zong hin ruat citcet zau in pungmi takte i mi zau in Pathian thangṭhatnak hla sak thla hna cam Pathian bia hna chim hi Bawipa nih kan biak mi si ko rua ti kha kan nunnak a um. Cucaah cun hla zong hi ruat cemmap zau in tuak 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 tan zau in hla kan sak zongah Pathian bia chim chim chin cu kan ti tawnmi cu pastor tuan hi ka tuan ta te cu a poi lo ka ti. Ka tuan deuh deuh, ka ṭih deuh deuh, ka thling a kik deuh deuh. Zei ruangah ti ahcun Pathian bia ning lo i kaan buai hna kan in chim hna cucun kanmah herh chung i tlak cu chim lo nan zapi lung kaan hruai hna cu ṭih a nung taktak mi a si. Ti ka chim tikah Pathian bia cu kan hngal dih kho lo, kan thei dih kho lo. Hngalh khawh lo ding i Pathian nih a bia cu a ser. Kan hngal dih kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi thlarau thil ti khawhnak hngalhnak laksawng a kan pekmi chungah Bawipa bochan bu tein a bia hna kan chim awk a herh. Thla hna kan phuah awk a herh. Thla hna kan cam awk a herh timi kha nihin ni ah chim ka duh. A sawsawh in Pathian hla hna zong kan sak sawsawh awk si lo. Ruah tuak taktak in hla hna sak i timi kha nihin ni ah a tampi a um pah natein mah pakhat lawng kha ka chim lai hla kong ah. Cucaah cun ni ni ah Khrih hnuzultu zumtu kan si tikah he ti kan au ko, he ti Pathian cu kan thangṭhat ko. Sihmanhsehlaw Israel miphun hna raithawinak an pek ko, thla Pathian sin an au ko. An thlacamnak, an hlasaknak kha ka ngei duh ti lo i ka hna kan chi an thisen saram thisen a kan lonnak mei nih a nor in a kan nor. Nan thlaithar puai hna in ka fih, nan puai tuahnak hna in ka duh ti lo tiah Prophet Amos sinah le Isaiah sinah Pathian bia kan hmuh bantukin nini ah ka dawtu ka dawtmi hna Zuphi nu le pa u le nau MCC mino kan dihlak nih Pathian kan biak i Pathian kan thangṭhat tikah hin a sawsawh in lungtak si loin tuah ve Khrihfa pei ka si cu ti sawsawh in Pathian biak le thangṭhat hi Bawipa nih a kan cohlang hnga maw ti kha thuk deuh le kau deuh in ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun ni ni caan ah voi tampi kan nunnak ah Pathian hi zeitik ca maw kan thangṭhat awk si tiah kan ti tikah Pathian hi pekchanhnak giving praise Pathian sinah thangṭhat pekchanhnak in siseh, kan nunnak i pekchanhnak in siseh, ngei le chia Pathian thluachuah chawva kan hmuhmi pekchanhnak in siseh, kan dihlak in pekchanh kha Bawipa nih a duh. Deuteronomy ngan paruk pali a tanglei kan rel tikah Bawipa Pathian cu na ruahnak dihlak, na lungthin dihlak, na sining dihlak in na dawt lai. Aa tel dih. Ai tel dih cikcek. Kan nunnak chung in ummi kan caan, kan ngeihmi thilri, zeizong vialte Pathian thangṭhat kha Pathian a duhmi si. Nini ah ZBC dawtmi unau hna cheuhra cheukhat nan pek lo si ahcun Khrihfa zultu nunphung nan zul lo tinak a si hnga. Bible nih cheuhra cheukhat cu nan ta si lo keimah ta si. A pe lo nan sin hmai zong pe cang u. Pe cang u. Nan pek lo si cun zumtu kan nunnak a tling deuh lo mi si. Nan pek tik zong ah nan pek tik ah Bible siang kai mi hna kan pe lai ci. Pastor hna ma kan pe lai ci. A biakinn thiang kan thawhlawm in nan rak chuah chiang chiang Amah bia bak ngam mah le chung ṭha te pare. Cucu cheuhra cheukhat lawng a si lo. Kan lawmh man, kan dam man, kan nun man Pathian thangṭhat i pekchanh kha a biapi tuk hringhran. Nihin ni ah MCC ka ti tawn mi hna cu ZBC nanmah um lio i kan thawhlawm kha mah ning peng si. A kar a kar lo. Kan i lawmh man thawhlawm kan ti cu mu. Pathian sin kan thawhlawm kha tlawm ngai. Cheuhra cheukhat cu a pe lo he tuk lo. A pe lo mi tikah Pathian Pathian a kherh lo mi mu. Pathian a kherh lo mi kha tuk lo. Pathian kan pek ti ding lo si lo cheuhra cheukhat hna cu kanmah ta si lo cu kan pek mi cu kanmah ta kan pek mi a va lang hnga. Sihmanhsehlaw cheuhra cheukhat cu keimah ta si. Amah sinah a kir ding a si. Kan khirh ṭhan a si. Cheukua chungah a cheuhra chungah cheukua pei tampi kan ngei ko cu cheukhat te lawng kha a si. Cucu amah ta a si. Ca cun cheuhra cheukhat hna pe lo mi nan um si ahcun hmaizarh cun nan pe nan pe lai. Nan pek le pek lo a theih ko lai cu siangpa nih nan pastor pa nih ka rak hal te lai i an rak pek rih lo si ahcun poi ngai lai. Chim ka duhmi cu ni ni caan ah kan ngaihchiah chawva si kan nunnak kan sining dihlak kha Bawipa sinah pek ding a si. Cu lawng si loin ni ni ah zumtu kan nunnak ah keimah ka nunnak zongah chambau taktak a si tiah ka ruahmi cu Bawipa sinah lawmhnak chim hi a tlawm tuk. Bawipa sinah kan i lawmh caan a tawi tuk. Complain kan tuah tam deuh. Kan zai kan phun le kan tlawh ciar tam deuh rua tiah ka ruah. Tlawmpal te santhalik khat deuh rak luh tikah kan lawm ngai. Sihmanhsehlaw inn man pek ding maw, bill man pek ding maw, khualei kuat ding hna maw, a chambau deuh tikah kan tlok ciar. Paul Thessalon cakuat ah cun aa dang tuk. A zungzal in i lawmh, a zungzal in thlacam, a zungzal in Pathian thangṭhat ding kha kan biakmi Pathian nih kan duh biakmi a si. Lawmh caan i hlawhtlin ca lawng i i lawmh cu zumhnak a ngei lomi Pathian a bia lomi tluk cio khi kan nunnak a si hnga. Khrihfa zumhnak ah a har bik ka timi cu ngaihchiat caan zongah i lawmh. Khuaruahhar vansan caan zongah Pathian thangṭhat. Reverend Thu Ching a chimmi ka nunnak a um pengmi Kawl Kawl Myanmar Christian Fellowship ah si Reverend Thu Ching nih a ka ti cu voikhat cu ti ka pa nih thlacamnak a ka tuahpiak ee. Ziah ka pa thlacamnak cu na tuah tiah ka ti i ka fapa tangkha pei na sung cu tiah thlacamnak a ka tuahpiak ee. Cu nih cun ka nunnak nihin tiang ah a ka suk peng. Sunghralnak ton tik Bawipa sinah lawmhnak chim khawh i zumtu hna nunnak ah zeitluk in a biapi. Voi tampi kan nunnak ah sungralnak kan ton tik ah Bawipa sinah lawmhnak chim cu chim lo. Hlawhtlinnak kan hrai a liam i a liam ko caan zongah Bawipa sinah lawmhnak chim a thiam lo i a huam lo i kan tam. Cucu Pathian kan zumhnak ah, Pathian kan biaknak ah Bawipa nih a kan duhpiak hnga maw timi kha ka ruat. Culawng si loin Pathian he kan nunnak zeitluk in dah pehtlaihnak kan neih. Communion with God. Nitin kan nunnak ah, nitin kan nunnak ah Bawipa he na nunnak kan nunnak kan i pehtlaih deuh lo a si si ahcun na nunnak ah derthawmnak a khat peng. Sihmanhsehlaw Pathian he kan nunnak ah kan i pehtlaih peng a si si ahcun zei bantuk thil kan ton hmanh ah kan nunnak ah nihnak muithlam a chuak lai. The Christian should be all the time smile. Khrihfami hna cu zeitik caan paoh ah everyday nitin kan nunnak ah kan mithmai hi a panh khawh zungzal awk a si. Sihmanhsehlaw voi tampi ah kannih zumtu hna Laimi hei khun i kan i hmu kan i ton caah kan i ton tikah mah nu me pa cu kan i bia kan i chawnh hlan ah kan muihmai nih a piah cang cu. Mah pa cu khi a tong kho men, kha tong kho men ti kha khan hmaan khawh dingah ruah tam khawh dingah kan chim ka duhmi cu zumtu hna kan nunnak ah hin harnak kan ton caan zongah kan muihmai Khrih muihmai cuan mi ca ceunak a phorh mi kan nih nih kan hmuh tikah an nunnak a ceuh kho si peng kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucu chim ka duhmi cu Pathian kan biak zumtu kan si kan ti tikah a hmun le a caan le thil sining lawng kha si loin zei bantuk thil kan ton caan khoika kan ṭhut kan dir ko ah zei bantuk situation zei bantuk experience kan hmuh caan zongah Bawipa he kan nunnak pehtlaih in Bawipa sinah kan nunnak aa hngat kho pengmi sining kha Bawipa nih kan duhpiakmi a si rua ti kha ka ruah i zeitah Jesuh Khrih nih timi cu Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Thlarau le biatak cu nunnak chungah a thianghlim i nunnak chungah lawmhnak a khat i daihnak a khat i hnangamnak in a khat i mi cungah dawtnak zong a um i zawnruahnak zong toidornak zong a um i cu lungput nunning in Bawipa kan biak a si si ahcun Pathian nih a cohlanmi Pathian nih a duhmi biaknak a si ko lai timi kha Nihin ah Pathian bia tlawmpal te ruah ka duhmi a si. Kan chim kan rel khomi ṭhami an si cun kan zate ca Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.